最高のアスリートたちが20以上もの難しい挑戦と対峙し、全面的な勝利を成し遂げ、彼らが栄光を得れば番付に彼らの名前を見ることができます。それがチャンピオンのリスト。本日2つのイベント、両方ともに熟練の過酷な試練。さあ、最初は安全パッドを装着して。 In ski border, skaters will maneuver their boards through a 345-foot long course consisting of 9 challenging obstacles. First, they'll hop over the ollie step, then navigate the rampage. Next comes the tube, followed by a trip down the handrail. Competitors who reach the break zone will only have a few moments to rest before taking on the narrow slopes and then working their way back up the stairs. From here, they must cross the gap in the double halfpipe and finally take on the big canyon and the jump ramp. Skaters who finish the entire course without bailing or putting a foot down complete the toughest trick of all, adding their name to the list of champions.プロスケートボーダー氷川田尚俊。この種目は放送されたビデオを録画して研究とイメージトレーニングを積んでまいりました。スケボー歴は10年です。おっと、そのままいった。ボトムをかけずに技を誇示している。おっと、危ない。まだ大丈夫です。この辺はロックウォークで繋いできました。高度な技だ。そのまま登りました。早い早い、20秒でこのレールまでやってきた。そしてそのまま、そのまま、滑り降りた。うまい。ボードスライド鮮やか。実力をとくと見せてもらい、まずは3段の坂、一旦ボトムを当ててスピードを殺した。おそらくここはターン。Next up is Takehiko Tomobechi, a 22-year-old student. なんとスケボーに乗りながらピアノを弾く技も持っています。大学生トモベチ高彦、エレベータードロップで入って段差越えた。そのまま行った。勢いつきすぎ。 After that wipeout, Tomobechi might never play the piano again. Up next is Shigeru Omura.This pro skater has faced the course once before, and while his skateboard made it to the break zone, he unfortunately wasn't on it. スケボー歴13年。決めたポーズ、笑顔でスタートしました。ボトムを当ててスピードを殺した。ターンです。ここまでは計算通り。うまい。全く危ないところはここまではない。さあ、前回はここで失敗したレールスライディング。両手を上げて、両手を上げて、うまく乗せた。うまく乗せました。あとは滑ります。この時バランスの取り方が難しい。両腕を使って前へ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 来ました。ブレイクゾーンまで来ました。大村茂、ニックネームからスケボー歴13年。レールをかけて坂、ウィリーでスピードを殺している。坂を下って、もう一度テールをつけてスピードを殺した。この階段です。ここからジャンプ、ウォーリーを見せる。かなり跳躍力が、おっと、見せている見せている。車を動かして小さな技で見せています。飛んだ。ジャンプうまい。また登りました。一つ一つ難関をクリアしていきます。大村、ここでスピードをつけます。この右へ左へ動くのをフェイキーと言います。ハーフパイプ、徐々に大村のボードのスピードが出てまいりました。もっともっとスピードを上げていきます。そして30センチの溝を越えた。30センチの溝を越えて、さらに上へ駆け上ります。思いっきりスピードをつけて、まだです、まだスピードをつける。大村乗った。つけている大村、サインを出してどういう技を見せるんだ。ここで、ここで一気にいった。あ、一気にいった。
Shigeru Omura cleared the double half-pipe jump, but he just couldn't land the trick. When Unbeatable Banzuke returns, more skateboarders tearing up the course, and more of the course tearing up the skateboarders.番付へ再びようこそ。最も悪魔的なスケートパークは全ての競技者をぶちのめしています。誰も残ることができませんでした。しかしスケートボーダーたちはくじけません。そして飢えたように戦うのです。我々は新しいチャンピオンが彼の名を番付へ加えるのを見ることができるのでしょうか。 Next to face the course is Keigi Sato, age 17. This high school student spent his entire summer vacation practicing.スケボー歴4年の高校生佐藤圭吾、97年の夏休みは高校生の佐藤圭吾難なくオーリーセクション越えた。このままランページに入ったな。 It was a wasted summer for Keigi Sato. All his practice didn't pay off. Up next will be Tetsuya Kurano, age 20.He's a pro skater who specializes in street skating. 今シーズンはプロストリートクラスランキング10位以内をキープしたいという今野。ボトムを当てましてジャンページに突入。おお、ロックンローでつないでいる。もう一回登ってギャラリーにアピールしています。ロックウォークでスピードをつけてボトムをかけてレールの位置までやってまいりました。おっと、大丈夫か、大丈夫か、もう一回やり直し、もう一回、あーっと、まだ大丈夫か、大丈夫だ、乗りました、乗りました、レールに乗って、さあここが肝心です、ここが肝心です、お尻を打った。 Last today will be Taichiro Chopper Nakamura, age 24.This pro skater nearly defeated the course on his first attempt. Will Chopper chew up the course this time? 今回こそ完全制覇です。ニックネームはチョッパー。スケボー歴10年。いきなりスピードに乗っている。ボトムを当てて。ランページ、このランページが流れるように。ターンと平気、スピードをつけてトンネルを通過。中村太一郎、中村太一郎、完全制覇に近い男が。 No one was able to defeat the ski boarder challenge today. The grueling course requires competitors to utilize both street and vert skills. And while many have the guts, few possess the expertise. 全滅に次ぐ全滅。誰もこのひどいコースと対等に戦える人はいませんでした。しかしチャンピオンを栄誉で飾るまでまだ時間があります。別の挑戦がすぐそこの角まで来ています。 Coming up, competitors hop on their bikes and go where no bikes should go.再び筋肉番付へようこそ。ここでは敗北は自由にもらえますが、しかし栄光は獲得しなくてはいけません。スケートボードからマウンテンバイクまで、さあ次のイベントへと変わります。第2の挑戦はスーパーライダー2。 In Super Rider 2, athletes are once again asked to bring their mountain bikes into the Temple of Champions to face 8 of the toughest obstacles imaginable. First they face the Sawtooth Hills, followed by the Rock GardenNext, competitors must cross the five drums in order to reach the one-track bridge. Then, riders traverse the cable spools and navigate a series of ladders that will lead them to the course's highest point. From there, they must survive the broken platforms and execute a death-defying leap of faith. Putting your foot down or going off course means instant disqualification. Who will make it to the top of this mountain and who will come down the hard way?バランス感覚と持久力を兼ね備えております。高校2年生長谷義政、96年度全日本選手権ジュニアセニアクラスランキング1位です。頑張れ、行けます。
アメリカ、スペイン、チェコなどの海外遠征を積んで一回り大きくなってスーパーライダー2に挑戦、長谷義政。早くも飛び石ゾーンの中盤です。バランス感覚と持久力、どちらを取ってもピカイチという長谷義政16歳、披露できるかどうか。海外遠征で磨いたその技、さあ2つ目、3つ目、さらには4つ目、さあバイクトライアル界のプリンス長谷義政、見事に6段跳び成功。15センチ幅の一本橋、端から端まで渡らないといけません。そしてここで前輪をかけました。この方向転換が微妙なバランス感覚を要求されます。流れるように2本目から3本目の一本橋、ここも小刻みな動き、実によく計算されております。さあじっくりと落ち着いて冷静に進んでいる長谷義政。続いてケーブルコア、バイクトライアル歴7年、まだ16歳、海外遠征を経てまた一回り大きくなってやってまいりました。さあケーブルコアからどんどん進んで、下りの階段と上りの階段、下りの階段は傾斜角度が5度、しかし上りの階段は傾斜角度が一気に30度。まずは下り、そしてこの方向転換も見どころです。一気に来た、上り急角度、傾斜角度30度あります。長谷義政16歳、休みの日はトライアルの練習で3時間はあっという間に潰れてしまうという、その練習の成果、見事にこのスーパーライダー2のポサーッと突然のリタイア。 Nagaya gave a strong performance, but as the bike started to tip, it was all he could do to jump for safety. Up next is Seiji Kitahara, age 16. To prepare for Super Rider 2, he spent time practicing on oil drums in his backyard.バイクトライアル歴は5年です。うまくスピードを落として小刻みな動きが要求されます。飛び石、高さも大きさも様々な飛び石が10個、思い切っていっています。毎日近所の川辺や家の庭に声を出した。高校1年北原行った、どうだ、ここで終わりました。 When Unbeatable Banzuke returns, a bike ride that must be seen to be believed. キンニク番付へ再びようこそ。2人の若者が全てをかけて戦いましたが、それにもかかわらず悪魔のような障害は彼らを通そうとはしませんでした。数名の競技者たちが残っています。彼らのどちらかが敗北からの報復をして、そして彼らの名を番付へ加えることができるのでしょうか。 Next will be 16-year-old Hajime Anma. He has competed and ranked in the Japan bike trialsCan he be the first to add his name to the list of champions? 物理部に所属する高校2年生です。スピードをつけて進んでおります。マウンテンバイクに乗って6年。全日本選手権でも上位の成績を収めているアンマはじめ。一気に進むタイプと慎重に進むタイプがありますが、あんまはその中間、飛び石を通過 しようとして、1つ目、2つ目、上半身の筋力を使っている、腕の筋力を使って越えました。腕の筋力に自信があるというあんまはじめ、その言葉通りドラム缶を越えましてやってまいりました一本橋。
その道幅わずかに15センチ。しかも2箇所の大きな角があります。間隔が空いております。問題は後輪をうまく乗せられるかどうか。ここはうまくいった。進む、いった、どうだ、大丈夫大丈夫、さらに進みます。ケーブルコア直径 1.8 メートルのケーブルコアが2つ。さらにここから上がります。上がった。その先に上りのはしごがあります。しかも体勢を立て直すような広い面積は2つのはしごの間にありません。後輪が落ちそうだ、大丈夫だ、上りにかかった、上りにかかりました。果たしてこの傾斜角度30度という青春のエネルギーを全て燃やしてじっくりじっくりいったいったいった、頑張れアンマ、あとわずか、あとわずか、通った。 The last challenger is Yaromir Spechny, age 22. This world-ranked biker from the Czech Republic has faced Super Rider 2 once before. After giving a near-perfect run, he inexplicably lost control of his bike on the final obstacle. Now he has returned to give this course another try. After clearing the first two obstacles, Spechny still has a long way to go. すぐには進まない。この辺りじっくり考えております。ようやく持ち上げてスペシニーの6段跳び、さあいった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 、行きました。さすがはヤロミールスペシニー、マウンテンバイクの魔術師、幅15センチの一本橋、ブレーキをよく効かせて、全くここまでは危なげありません。早くも心は後半のあのいいところでのテクニックも十分に見せています。世界でもトップクラスのバイクトライアル、ケーブルコアに行った、ケーブルコアに行きました。一気に、そしてそのマウンテンバイクのブレーキ音が会場に響き渡っております。じっくりと進んでいる。下りのはしごの次はこれまたスタミナが要求される傾斜角度30度のこの上り坂、さあ上り坂です。ここを上ることができればあとは一直線に行くのか。ヤロミールスペシニー、地面にめり込ませて進むかのようにマウンテンバイクで登った。ヤロミールスペシニー登りました。この高さ、そして間隔90センチ2つ。さあこの高さ、恐怖心もあるはずだが、進む進む、刻一刻とヤロミールスペシニースーパーライダー2完全制覇へ向かって進んでおります。さあいよいよジャンプ台、その先にスクリーン、果たして前回はここで失敗したヤロミールスペシニーですが、どうなんだ、いったか。さあここで一体倍いけるのか、いった、ヤロミールスペシニーやりました。 Total victory. While his final death-defying leap of faith wasn't exactly Evel Knievel, Yaromir Spechny got the job done. スーパーライダー2は制覇されました。試みて、そして失敗した全ての人がヤロミル・スペシニーを畏敬と羨望の眼差しで見ております。さて本日のイベントを振り返ります。番付をチェックする時間となりました。 In ski border, competitors quickly discovered that the relentless series of obstacles is no joke. The course presents plenty of opportunities to crash big. To this day, no one has managed to reach the finish line in one piece. In Super Rider 2, world-ranked biker Yaromir Spechny returned to face this brutal course for a second time. Determined to succeed where he failed in the past, Spechny turned the leap of faith into a bunny hop. The redesigned course was no match for him, and Spechny earns a spot on the Banzuke alongside top mountain bike competitor Isamu Hasanaka on the list of champions. Yaromir Spechny's name is eternal honor to the ultimate list of champions.けれどさらに多くの挑戦が待っています。次回のこの時間まで加藤圭がお送りいたしました。チャンピオンの殿堂への門は封印。